Shalom, Horas, salam sehat madihita saluk na damang dainang. Di dia pehita maringanan. Tuhan manamandongani mengurupi jela mangalehon hahi paso tu hita ganuk marsada-sada. Adorang so tetangin hata ni dibata di bagasan partikenon. Tapauduk rohata martang yang mahita. Debata Jehovah debata ni hatuan nami. Di bagasan roha moliate hamiro marsobat pamu. Di saluk dengan di basam na totong nilehomu tu bagasan pelon nami. Di lioko haluaon nasora sudah dihami. Di bagasan tikion ale Tuhan. Neng marsiajar hami sian hatam. Ajari mahami maka nguluhan hatamo di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani debata nanaing si parsajarata di bagasan partikenon dienek mai sen buku 2 Musa bid 24 mamuka mai sana 10 masuk 1 ayat 20 Omahatan ni Tuhan tapai tiuk ma di bagatan rawat tebe. Dungilahu masih Musa mula tu si Jetro. Si matuanai didok ma tu ibana. Ualos ma au laho. Asa mulak au tuang giku akka na di Mesir. Asa wida manang na mangulu du penasida. Dungi ni na si Jetro ma tu si Musa. Lama ho mardame dame. Dungi ni na Jehovah ma tu si Musa di Midian. Lama ho mula tu Mesir. Anu ngamate sudi halak akan natumahi hosap. Jadi dibuat si Musa majul mana doat akanakna. Jale dipahudul nasida tu haludi asa mulak tu tano Mesir. Ditiup si Musa hutukot ni debata di bagasan tanganna. Dungi ni na Jehovah Muse tu si Musa. Ingok ma, diha mumulakmu tu tano Mesir patu pahon luhut halongana di jolo ni Raja Firaun. Akan upasahat tu tangamu. Ale angguau pataka kokud ma rohana. Aso nang diluas bangso ilaho. Dungi dohonomu ma tu Raja Firaun. Songono dohata ni Jehovah. Anakku sihado Israel. Ale hatakku tuho. Luas ma anakku lao. Asa diloya mulutuk majua hom mangalos ibana idama sai bunuok kudo ana buha bajum ido sahana damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus na piga ari na salpu lama hami makunjungi sadaruas ni debata sadaruas ni Uria nang matua nunga marumur inaton hurang lubi 10 tahun alai anggo pamikiron na torang dope nang penunga saotik piku detik na berkunjungi hami manopot inaton marsiari-ari mahami hobar tu somalna jela husuku kami ma ahado na dialami inangi adorang so merdeka Indonesia terdok inangi ma naung tebudu hamuna sonarya ma waktu hami di bagasan hamen ekonomi dak kami lala mangalang dah mangula pihami ahana diula hami i habis do tuaka sibotar mata ni jela habis do tuaka pamarita gadong do dilopa gudang di bayan masaotik boras imahami pahangan ganupari dinna siani dapat mau pikir ya ternyata di tiki musim penjajahan ada orang merdeka Indonesia ada orang dapat haluan Indonesia akan berni akasi tahun
akan nasuharsian pamikir yo. Mangula ale hasil na niula dang diiba. Karejo alay dang digaji dua kali na asing. Alay dung merdeka Indonesia, dung malua Indonesia sian ima parhatobano di bangso na asing Belanda do ima Jepang. Tubuh ma las neroha, berkembang masen perekonomian, jala tubuh ma nangaka nadingka. Damang dainang na inolongan di bagasan Kristus Yesus, turpu jamita na satu hita dia pala partikyanon, songo dia debata mapakulingi jala manuru na poso na si Musa. Asa tumulak ibana manopot bangso ni debata na adong di Mesir. Asa tung di parohan ibana saluh na katinaw na sida. Jala na rumikot asa tung marhite-hite si Musa na nanglehono ni debata tu bangso ni debata sada halwaw bolon. Diturpu jamita dihita dia pala partikyanon molo tajasian biduna perjulu takasdo disi digoreton isi dosa sitong na si Musa. Si Musa ima hala ima Heber bapak na do omak na jala ala dipanggonggomi bangso Mesir termasuk maraja Firaun na martahi naik ko mabunuh saluhu na anak bawa di hala Heber dibolok ke masih Musa dipalua ma di bagasat bisuk jala dibuat masih Musa gabe anak angkat di si Firaun. Nomor 8 molotumpe saluhu na hala Heber do hala Israel di bagasan akasi taono alay anggo si Musa marasing si tutudo. 40 tahun may bana di pagodang-godang di Mesir. Jala diberingi mana ma adong narahis serohaduk pikiran na. Gabe dibunuh mana bajaga ni halak Mesir laos lari may mana tu Midian. Jala dung 40 tahun ibana tinggal di Midian. Gabe sada bangso na malua na merdeka nang madapot akka parsaulia di bagasan ngoluna. Adong imaka pahapananna, adong inatana, adong akka inakonna di bagasan hagabion, do imahamoran do las nirwai bana. Alay di jo de batamay bana. Sahalak na merdeka, sahalak ima na malua, sahalak na madapot salut akka parsaulion. Di jo de bata. Nang mahua, nang paluahon bangso di debata. Bohado na dilahon si Musa di bagasan trupukon. Dioloy mana mapajon ni debata. Jala di pasa ibana masaluh na hubar na niataw ni debata tuhala Mesir. Alay nariko botota dia pala partikyanon dung di jo debata si Musa perjolo sahali ibana permisi do tu si matuana. Bahasa permisi ibana ido ibana naneng manopot akahang ginay mana di Mesir. Adong rasa hormat, adong rasa taat, adong etika di bagasan parang Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Jala dipajauon ni debata tu si Musa. Laos dipahok debata manang haporsyaon di si Musa. Di bagasan ayat 10 siya. Songo dia masih Musa di si maboto hobar tu hata ni debata la maho tu Mesir anu ngamate sudi hala akan natumahi hosap. Di pabotohon akajul manamersuguni rohiyad tu ibana nang namanadema nang mabuni mano ngamate salo. Hurian ninolongan di bagasan Yesus Kristus. Borak masih Musa do jelmana lakok kimatutano Mesir nang paluahon bangso ni debata jala di bodi mana ma akatukok na di bagasan tangan na hobar tuhata ni debata. Ahado na naing siya ngunot tasyan hata ni debata dia pala partikyanon
sesuai dengan ojah na satu hita debata na paluah. Na perjolo sali marhite-hite hata ni debata na satu hita dia pala partikenon sungod dia jelma ng majalo haluaon. Manang orang yang sudah merdeka di dalam kehidupan, yang pertama sekali harus ada rasa hormat di dalam dirinya, harus beretika. Hormat tu debata jala hormat ima tua akan tua-tua. Takas do dipatudo si Musa. Songod dia si Musa mangoloi pajoni debata jala songod dia ibana mekormati manang patuduhon ima sakapna, manang patuduhon ima hatorun ni rohana maradok po si matuana si Jethro. Jadi firman ini mau mengatakan kepada kita, ketika kita sudah menyadari bahwa kemerdekaan kita di dalam Tuhan, maka kita harus ada ketaatan, menaati Tuhan pertama. Yang kedua, menaati orang-orang sekitar kita yang patut harus kita taati. Banyak orang sekarang tidak taat kepada suami, tidak taat kepada orang tua, dan lain sebagainya. Tapi firman ini mau mengatakan, selaku kita orang yang merdeka, tunjukkan rasa hormat, rasa taat kepada orang lain. Nah, paduahon, damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus, sungod dia marhiti-hiti hatani di bataon, neng takas bototta, ia haluaon natajalo siya debatado. Israel nasida malua ala ni holong ni rohani debata. Indonesia unang tadoko di bagasan pamikiriota hitaboy malua sen parhatubanon yak kapanjaja ala ni gukut tadaw. Secara logika anggo maralo bamburuncing doi ima senapang dan mungkin kita monang. Alai marhite-hite pangurupian ni debata, apa yang tidak mungkin? Maka segala kemerdekaan yang kita peroleh di dalam kehidupan kita berasal daripada Tuhan. Maka kita malu asyad dosa. Saluh nai dang adong ima alani gugota. Alai holang alani asini rohani dibata di bagasan Yesus Kristus. Sotung adong di bagasan haporsial nela Kristus senarin merasa bahwa kemerdekaan yang dimiliki adalah karena kekuatannya. Jangan. Ikon pada otta do pamikiro si sono. Mari sadari bahwa Tuhan yang merancang segala sesuatu, Tuhan yang menjadikan segala sesuatu, maka yang terpenting adalah menyadari kebesaran Tuhan di dalam kemerdekaan yang kita peroleh. Namangi damang denang nenolonga di bagasan Yesus Kristus, obarto jahat debatanda paluahon, marhite-hite jamitaon, naing takas botot di bagasan parngolota, jelma nang malua ikon bertanggung jawab. Di bagasan Sada Petrus bidu 2 ayat 10 didok disirat tajaha. Sada Petrus bidu 2 ayat 10 didok hatan di batas songonon. Ayat kanang malua doamu ale unang mapinak kehaluani mengudingi hajahaton songonak kana poso ni debatama tahe. Petrus katakan, molonunga malua hita unang bei mata pakai maluani tidak bertanggung jawab. Ale haluan adong dihita nang tajalo siya debata iko mabek kita bertanggung jawab. Bertanggung jawab tunguluta, bertanggung jawab imata kadongan. Jela sungguh dia tanggung jawab di si Musa. Bertanggung jawab di si Musa di bagasan haluan nang dilihat debata tibana. Mangulang hobar panuruan di debata di bagasan parngolonna. Ketika engkau sudah dimerdekakan, maka tanggung jawab terbesar di dalam kehidupan kita adalah bagaimana kita membebaskan orang lain juga. Jangan Bapak Ibu jemaat Tuhan, engkau sudah merdeka, tetapi engkau masih memperbudak orang lain. Masih melakukan kemerdekaanmu sebagaimana yang kamu inginkan. Tetapi orang yang merdeka di dalam Tuhan melakukan kemerdekaannya sebagaimana yang Tuhan inginkan. Bagaimana Tuhan menginginkan kemerdekaan kita? Itu menolong orang lain, membebaskan orang lain, menyelamatkan orang lain, membantu orang lain, menegakkan orang lain supaya tegak berdiri di dalam kebenaran. Itulah bentuk daripada tanggung jawab nang menyadari nang dipalua debatahi tadi bagasan parangolo. Namangil damang dainang ikut tasadari ma haluani
ikon berguna membangun dada menegai jala mabai rugi jolma. Banyak orang sekarang ini katanya dia sudah merdeka. Maka yang dia lakukan apa? Melakukan kemerdekaannya dengan semaunya. Padahal sebenarnya tidak. Ketika engkau sudah merdeka di dalam Tuhan, engkau merdeka di dalam negara ini, maka apa yang harus kamu lakukan? Yang harus kita lakukan adalah bagaimana kita berguna untuk membangun orang lain, bukan untuk merusak orang lain. Bagaimana kita taat kepada hukum supaya kita berguna bagi negara ini. Dan katakan engkau merdeka sehingga engkau berlaku semena-mena. Yang terakhir Bapak Ibu jemaat Tuhan, jelma na berdeka ikubui palua honaka dungan. Bapak Ibu na dihalongi ni debata di bagasa Yesus Kristus. Buhay ta tasukum masonari bagas duga sarota. Nunga gabi jelma nang malua hita. Mula nunga ta sadari jelma nang malua hita di bagasan asinirawan ni Yesus Kristus. Nunga piga halak tatugu manada di bata. Nunga songod dia pangalahot ta tu akka humalyang ta. Nunga songod dia hita patoguhon nima akka jelma nasona margello. Nunga buhita memerdekakan akka inatata kamatata di bagasan parngolota di bagasan nolota. Manang nama bani makapar kilo di hita. Marhiti-hiti hatani di bataw. Di jo di bata si Musa neng paluahon bangsa Israel asa gabi jelma na merdeka na sina. Nakita pe di jo Yesus Kristus sita madapot haluaon marhiti-hiti asin rohana. Asa buhita paluan akka jelma nasona margello. Taulahom ma haluota di bagasan nguluta si ganop ari. Amen. Martangya kita. Mulyate madiho Tuhan. Nunga takas sami taruli marhiti-hiti hatam dia pala partikano. Ajari mahami asa patupan halua tuakka humalyang nami. Tuakka si sorhot nami, tuakka hanggi nami. So dia na posom si Musa atau tong patupan haluaon tu bangsom Mesir tuakka hanggi na. Jala marhiti-hiti bana di patudok ko dohol mirohang. Nang songoniman yan hamula di bagasan ngulun nami si ganupari. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Shalom. Tuhan masuk ita saluna. Tetap prokes.